Bencampwriaeth Mewn Llaw nawr ar y chwith. Na chi Colin Tibi Llanferfel yn beirniadu'r bencampwriaeth yma yn cael sgwrs ddwys gyda un o'r stywardiad. Wedi cael golwg unigol ar bob un o'r heini sydd wedi ennill I pencampwriaethau unigol nhw mewn llaw, ac yna mae yna gynrychiolaeth o'r holl gategoriau yn dod at ei gilydd yn ôl I fynd am Prif Bencampwriaeth Mewn Llaw. Ac mae'n lun ac yn ffenest mewn ffordd o'r hyn sydd wedi digwydd dros y 4 diwrnod diwetha yn y prif gylch a'r cylch ceffylau. Ydy mae fe, a mae fe'n eitha diddorol wrth i'r wythnos y symud yn ei flaen. Mae fe'n eitha diddorol watcho, mae yna ddau bencampwriaeth yn digwydd ar yr un amser fan hyn mewn ffordd. Wel, oedd na ti beth, felly mae'r cymhwyso I sioe ceffyl y flwyddyn a hefyd Prif Bencampwriaeth y sioe. Mae yna ddau mewn na ar hyn o bryd, Heni'r Sibwm, yr adran A hefyd y ceffyl trwm, sydd ddim yn gallu cymhwyso I fynd I sioe ceffyl y flwyddyn yn pencampwriaeth y teulu Price, ond maen nhw yma achos maen nhw'n gallu dod ymlaen ar gyfer y prif bencampwriaeth y sioe. Oedden nhw'n gallu cymhwyso ta beth o gwbl? Oedden nhw'n gallu ennill tocyn I fynd? Oedden mae Heni'r Sibwm wedi ennill tocyn yn barod yn Royal Cheshire, na pan mae hi methu dod ymlaen ar gyfer y bencampwriaeth yna heddi, a na pan ni'n gweld ffrail I Ffendi, y gil bencampwriaeth wedi dod ymlaen, ond fi'n iawn yna fe, ffrail I Ffendi, a hefyd mae'r ceffyl trwm, mae gyda nhw bencampwriaeth mewn llaw ar gyfer y Shires yn sioe ceffyl y flwyddyn ta beth, felly mae'r ceffyl trwm ddim yn gallu cymhwyso ar gyfer yr bencampwriaeth magi arall sydd yna. Mae'n dipyn o dasg I feirniadu pencampwriaeth fel hon. Mae'r safon mor uchel, mae mor amrywiol hefyd. Yndi, a dwi'n meddwl just at dant y beirniad ydi o, diwrnod nhw ydi o, ac mae gen pawb rhyw fath o ffefryn neu rhyw adran falle maen nhw'n ffafrio, rhyw bryd neu rhyw teip maen nhw'n ffafrio, ond hefyd mae beirniad dda yn gallu gwerthfawrogi bob un ohonyn nhw. Ie, fi'n credu hefyd, mae beirniadu, mae yna dipyn o feddeiant mewn wrth beirniadu, a mae beirniad gwahanol yn maddau pethau gwahanol. Does na'm ceffyl perffaith I gael, ond I ni gyd yn maddau gwahanol bethau ac yn eistedd gwahanol bethau. Felly, ie, gawn ni weld ddo. Colin Tibi sy'n I chael. Sori, mae yna rhyw cyfarwyddiadau. Mae Colin wedi rhoi, Colin Tibi a Beirniad wedi rhoi rhyw cyfarwyddiadau i'r stiward. Be falle sydd Yn digwydd? Falle ni'n mynd I weld rhai yn dod ymlaen i'r ffrynt, falle? Adran A a'r adran D ymlaen. Felly mae yna ddidoli yn dechrau. Does dim enillwyr jyst yn tynnu nhw ymlaen. Mae'r ceffyl trwm hefyd ymlaen. Fydd Ww. Martin Clunes yn joio gweld hon os yw hi'n gael y bencampwriaeth, achos ceffylau trwm mae fe'n hoffi. A fe fydd yma yn beirniadu y brif bencampwriaeth. A ceffyl gorau'r sioe. Ie. Reit, 5 sydd ymlaen. Y ceffyl trwm ar adran A a'r adran D. Iawn. Beth, le ti'n credu eiffe? Wel, am surprise neis, oedd e'n neis gweld y ceffyl trwm. Felly, am y surprise. Ar tro cyntaf i'r gŵr yna I fod yn y sioe yn dangos, felly fydde hwnna'n stori a hanner iddo fe. Bysa fe'n wy'n dieddol o gytuno dy ti a fi am y ceffyl trwm. David? Dwi'n meddwl rhwng y cobyn a'r adran A. Mae Colin licio rhywbeth sy'n symud ymlaen ar y ddwy yna yn neud. Fi'n dwlu ar y goben, ond fi'n credu fydde fe'n stori lyflu sy'r ceffyl trwm yn ei gael e. Felly David, y goben neu'r adran A? Y goben. Dewch I ni gael gweld os fydd Colin yn ymuno gyda David. Neu yn tîm ni, Beth. Yn ôl i'r stiward. Ond wedyn, pan I wedi plethu gathau I ennill y ffeinal llynedd, felly Beth, ti wedi penderfynu ar y ceffyl trwm, oce? Pa'n newid feddwl wan? Fi jyst yn gweud falle fydd Colin yn mynd amdani na gyd. Mae bron a bod na wy'n credu. Enillydd y bencampwriaeth mewn llaw. Mae yna wen, mae yna grechwen a'r ywyneb. Wel, yr adran A gyda Richard a Meirion. Heni'r Sibwm. Mae'n brynhawn ardderchog I Heniarth. A Meirion Davies a Richard Miller yn dangos
i gwaith ardderchog yma, y prynhawn yma. A'r goben yn mynd ar gil wobr. Felly, y goben wedyn sy'n cael y tocyn, felly? O ie, achos oedd e gyda yr adran A yn barod. Ie. Trwodd i sioe ceffil y flwyddyn. Ydyn nhw'n sylweddoli hynny, diolch chi'n meddwl? Dwi ddim yn siŵr bod Hannah falle yn sylweddoli bod hi'n cymwyso. Dyna ni gael gweld os nag i nhw wedi sylweddoli. I ni gael gweld os newn nhw ddeall bod nhw wedi cael y tocyn na i fynd. Fi'n aros i Richard neu Meirion i weithio nhw nawr. A dyn nhw. Felly wedi ennill Heniarth Siabwm, y Bencampwriaeth Mewn Llaw. Ond o achos bod gyda nhw y tocyn i sioe ceffil y flwyddyn yn barod. Fi'n credu geith e fynd at y goben wedyn. Achos dyn nhw ddim yn gallu cymhwyso, maen nhw wedi. Sef yn wych i ni gael gweld os dyn nhw wedi deall y ddwy chwar. Y ddwy chwar. Dyma ni Richard Miller yn amlwg wrth i fod a Meirion Davies wrth i ochr ei hefyd. Mae'r stori i'r ddau yma yn gwella ac yn gwella drwy'r dydd. Ydy, ma fe. Wedi ennill gyda'r adran B. Ydy. Wedi ennill gyda'r adran A. A nawr wedi ennill y Bencampwriaeth Mewn Llaw. Ac yn mynd am y Prif Bencampwriaeth a ceffil y sioe. Felly dyma ni y Bencampwriaeth Mewn Llaw, ac ni'n gwybod mae Heniarth Siabwm sydd wedi ennill y Bencampwriaeth Mewn Llaw. A Richard Miller a Meirion Davies ar ben i digon ac yn dechrau cyfarwyddo a ennill yn y prif gylch. Wrth gwrs, mae Richard a Meirion wedi bod yn llwyddiannus iawn ac yn testament i'r gwaith maen nhw wedi rhoi fewn i Prif Heniarth. Felly mae'n wych o gyfle hefyd i Nicola Davies i gael sgwrs fan hyn. Ac Heniarth Siabwm, y dorf yn... Nawr ni'n gweld y sash. A'r sash yna sydd yn datgan bod nhw'n gallu mynd i sioe ceffil y flwyddyn. Felly gan bod Heniarth Siabwm wedi cymhwyso'n barod i fynd i sioe ceffil y flwyddyn, mae Casgob Welsh Doll a Hannah Owens nawr yn cymhwyso i fynd i gystadlu yn erbyn Heniarth Siabwm eto y mis Hydref yn sioe ceffil y flwyddyn yn y ddathliad o fagu, sef Bencampwriaeth y teulu Price fyny. Felly o'na ddau Bencampwriaeth yn mynd ymlaen yr un pryd mewn ffordd yn y cylch heddi. Mae'n stori a hanner yn dwi bod Heniarth Siabwm yn mynd a beth a wedyn ni y ddwy chwar yn ei gorfolau ddo yn ennill. A wedyn ni yn cael mynd mlaen i sioe ceffil y flwyddyn. A mae'n stori wych i'r Brydiau Cymreig. Ydy, mae. Mae'n greu cael y cynrychiolaeth yna yn dydi yn sioe ceffil y flwyddyn, lle gall unrhyw beth neu unrhyw un mynd yna. Mae'n bwysig i ni fel gymdeithas bod yna Brydiau Cymreig yna yn cynrychioli ni. Ydy, felly Casgob Welsh Doll yw'r trydydd o'r Brydiau Cymreig i gymhwyso eleni. Mae yna ddwy Heniarth yn barod yn mynd, Yours Faithfully a Siabwm, a nawr Casgob Welsh Doll yn cymhwyso i ymuno â nhw ym mis Hydref. A mae'n dangos ac yn tanlinellu eto cryfder y Brydiau Cymreig, bod nhw'n cyrraedd yr uchelfannau sef sioe ceffil y flwyddyn. A'i apel a'i nifer fawr o feirniad, achos dim o reidrwydd beirniad o adrannau Cymraeg sydd yn beirniadu'r pencampwriaethau yma i'w cymhwyso, felly mae'n dangos pa mor apelgar maen nhw i bawb mewn ffordd. A wy'n gwybod ti hefyd, Beth, mae stori y ddwy chwar i ni'n gweld ar y llaw dde fyny
Mae stori nhw yn dy gyffwrdd di fel rhywun sydd yn cydweithio dipyn gyda dy chwaer di hefyd nhw, gyda y casgwb Welsh Doll a tithau marged yn cydweithio gymaint a'r berthynas sy'n cael ei magu mewn siŵr ar hyd y blynydde pan ych chi'n gweithio. Ie, na'r peth. Fi'n credu mae'n rili bwysig cofio, mae un person sydd wrth y ffrwy neu wrth yr holter yn y sioe, ond mae yna dîm cyfan ac yn aml y teulu sy'n gweithio gyda'i gilydd yn aml, a mae yna un neu ddwy neu un neu ddau yn gweithio mor agos gyda'i gilydd trwy'r flwyddyn i gael wneud rhywbeth fel hyn. A ti, David, ti a dy dad yn aml iawn sydd wedi cydweithio hyd y Ie, a chwaer blynydde. hefyd, i fod yn deg, mae Sara yn helpu lot efo ni, ac gwneud ddwy neith fach hefyd sydd yn helpu, ac ie, mae'n gwneud gwahaniaeth. Ti'n craco'r whip dy'r ddwy neith, wyt? Ond o, trio fod, Chi rioed wedi gweld unrhyw un mor hapus i gael y gil wobr o sioe ceffyl y flwyddyn a John Williams fyna gyda Llanwarne, beth oedd ei Llanwarne? Lady Clementine. Lady Clementine na ti. Oedd e wrth i fod. Bydd parti fyna hyn o fi'n credu. Ac yn, ie, fel ych chi'n gweud yn cymwyso Prif Bencampwriaeth Mewn Llaw i sioe ceffyl y flwyddyn. Tuag mis Hydref mae sioe ceffyl y flwyddyn, ie? Mis Hydref, fel arfer yr wythnos cyntaf mis Hydref, just wrth bod y tywydd yn dechrau troi. Ac ar ôl y dathlu heddiw am cwhwyso, y stres a'r poeni ar gyfer cadw'r cot a'r graen yn y ceffyl yn iawn a mynd i'r Hydref. Ie, rugs mlaen, rugs off, rugs mlaen, rugs off, wrth bod y tywydd yn newid a pawb yn poeni am y gotiau, a wedyn lampiau a pob math o bethau. Os mae yna gymaint o bethau feddwl amdanyn nhw, does e pobl dyw pethau ddim yn sylwi? Na, mae lot fawr o waith. Mae'n edrych fel sy'ch chi jyst yn rhedeg rownd gyda boni, ond mae lot fawr o waith yn mynd ymlaen tu ôl hynna. Sandy Anderson, a i ni wedi clywed i enw y dipyn yr wythnos hon, fe sydd yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Ychydig iawn o bobl sy'n profi'r wefr o ennill yn y prif gylch. Ond dyna'n union beth mae Richard Miller a Meirion Davies yn cyflwynio sicr heddi. A dyma ni, Heniarth Siaboom, llongyfarchiadau mawr iawn ar ennill y Bencampwriaeth Mewn Llaw ardderchog.